Ko hoku hingoa ko Maʻatanau Satini, ko hoku hingoa mali ia. Ko hoku hingoa fakafāmili ko Maʻatanau Poʻuha. Fakahingoa au ki heʻemau faʻē. Ko au ʻoku ui ki heʻemau faʻē ko Maʻatanau. Pea naʻa ku mali ki he Haʻa Satini ʻi Nukuʻalofa pē. Naʻa ma maheni pē ʻi Nukuʻalofa, he naʻa ma nofo pē, naʻa ku nofo pē ʻi Nukuʻalofa. He tafaʻaki fakanoate ʻo e malaʻe ʻakapulu lahi ko ē ʻi Nukuʻalofa. Pea ma maheni ai pē, pea u haʻu au ki ʻAmelika ni ʻoku teʻeki ke ma mali maua. Ka naʻe fakaʻuli hoku mali kia Mataʻaho, Kuini Mataʻaho. Pea ne talaange kia Mataʻaho, tā ko ē ko ʻena lele ko ē he hala ko Luelue, talaange kia Mataʻaho ko hono mali au. Ka ʻoku teʻeki ke ma mali maua ia. Pea ne talaange kia Mataʻaho, fie haʻu ki ʻAmelika ni ko hono mali. Pea fai leva ʻe Mataʻaho ʻene meʻa kotokotoa ʻo lī ki Fisi, ki he immigration ni, uike pē taha kuo tali mai mei Fisi. Kuo approve ke haʻu ki ʻAmelika ni, ko Mataʻaho ia naʻa ne fai ʻene pepa. Pea haʻu ia ki heni pea ma toki mali pē maua heni. Pea ma nofo ai pē ʻi San Francisco. Pea naʻe nofo tokoua lahi ko ʻAna ʻi LA. Pea u tā hifo leva kia ʻAna ke ʻai ha meʻa ke mahiki ange ki LA. Ko e taʻu naʻa ke tau mai ai mei Tonga ki Frisco? 19 38. ʻA e taʻu ko ē naʻa ke tau mai ai mei Tonga ki Frisco ko e 68? 68. 1968. Pea ma hiki leva, pea tau mai leva Lufusi ʻi he 68, 69. Tau mai leva Lufusi. Ko ʻene ʻū pepa ʻaʻana naʻe fai ki he immigration ko Kuini Mataʻaho ia naʻa ne fai e ʻū meʻa ko ia. Pea haʻu leva ia ki heni, pea ma mali ai pē maua ʻi San Francisco, pea ma tā leva kia ʻAna ke ne ʻai ha ʻapi ai ke ma hiki ai maua ki LA. Pea ma hiki leva ia ki LA, pea kamata ngāue leva Lufusi ʻi malaʻe vakapuna. Pea ma nofo ai pē ʻo kamata ai pē ʻo fāʻeleʻi ai pē ʻema fānau ai. Ko hai naʻe fāʻeleʻi ʻi LA? Ko Makalita, ko Nau, ko Sione. Wow, wow. Ko Siti, ko Taina, mo Rufus Junior. Naʻe fāʻeleʻi kotoa e fānau ia ʻi LA. Pea u haʻu leva Lufusi ia ʻene ngāue ʻo transfer mai ia ki ʻIutā ni, ʻo ma hiki mai ia ko ē ki ʻIutā ni, ʻo nofo heni. Ko e taʻu naʻa mou hiki mai ai mei LA ki Salt Lake? Ko e manatu ko e taʻu fē naʻa mau hiki mai ai. Ka ko ʻemau hiki mai ko ē ki heni pea ngāue pē ʻa Lufusi heni, pea nofo ai pē, ma nofo ai pē heni ʻo ʻohi hake ai pē ʻema fānau heni. Nau ako ai pē heni, mo ʻohi ai pē heni, nau tupu hake ai pē heni. Ka ko e meʻa ʻema fānau ʻenau ako, naʻa ku ʻi ʻapiako au he ʻaho kotokotoa pē. Mei lahi ai hoku taimi ʻoku ou nofo ʻi ʻapiako ke leʻohi nautolu he ako, ke nau ō ʻo tokanga ki he ako. Pea mau lue pē ki ʻapiako, pea u toe lue pē ki ʻapiako, mau lue mai ki heni. ʻIkai ke mau ʻalu meʻalele, mau lue lalo pē. Pea taimi ʻe niʻihi nau lāunga mai he lue lalo, pea u tā, mou ʻilo, te tau moʻui lelei, moʻui fuoloa he lue. Ko e heka meʻalele ia, ʻikai ke ngāue lelei mafu ia he heka meʻalele. ʻOku ngāue lelei mafu he lue lalo. Ko au ko e talu ʻeku tupu mo e lue lalo, pea ʻoku ou kei ʻalu pē au ʻoku ou kei lue lalo pē. Pea ʻoku ou aʻu pē ki he taimi ni, ʻoku ou kei lue lalo pē. ʻOku ou lue lalo pē ki he temipale, pea u lue lalo mai. Ko e feituʻu kotoa pē ʻoku ou ʻalu ai ʻoku ou lue lalo au. Pea u faʻeke mai he kakai Tonga, tā mai tuʻu mai ha meʻalele, haʻu heka ke tau ō, tuku koe, ko e tā ʻikai. Tuku pē ʻoku ou hekaheka pē he meʻalele ʻa Sihova. He ʻoku ne utu penisini pē ia ʻe ia. Pea ko e toki tuʻu mai pē ha ongo meʻa ʻe tamai ke tuʻu, ke heka ke mau kai falekai, ko e toki heka ia. Pea heka ki he taha pea pehē ange pē mai finemotuʻa. Naʻa ʻosi talaange pē ia. Kapau pē te heka ke ʻave ʻe kai. Ko e pehē pē ke heka ke tau kai ʻe heka ia. Ko e meʻa ke heka ai, heka ai ke u taʻeʻalu ai au. Te u ʻalu au ke ʻalu ʻo kai. Pea ʻoku kei fai pē ʻeku lue au ki he taimi ni. Ke taʻu fiha eni? Taʻu 71 ē. ʻOku ou kei lue pē. Pea ʻoku ou ongoʻi pē, pea ʻi he 19 taʻu kuo ʻosi. He naʻa ku ʻalu fakamāhina tolu maʻu pē ki he toketā. Pea u ʻalu he taʻu kuo ʻosi, pea talamai e toketā ʻoua naʻa ku toe ʻalu ange. Koeʻuhi ko hoku mafu mo hoku kidney peseti ʻe 100. Ko e vai mo e toto peseti ʻe 100. Ko e konga kotoa hoku sino peseti ʻe 100 ʻenau moʻui lelei. Pea u talaange ki he toketā, ʻoku ke loi koe, mahaki hoku mafu ʻoku he mate hoku mali. Talamai ia, ko e meʻa ʻoku toe fuʻu moʻui lelei he ʻoku haʻu ia ʻo pusi koe ke ke toe ʻalu ʻo lahi ange. Ka ko e meʻa ʻoku sai, ʻoku ou ʻalu pē au, lue lalo pē au he temipale. ʻO fafanga pē au ʻa Sione meʻa hangē ʻoku na faingataʻaʻia, kuo u tuʻu ʻo lue. Pea u toe lue mai pē au ia. ʻOku kau lelei pē, ko e toki pehē mai pē ha taha ke u heka ke mau kai falekai, ko e toki heka ia. ʻOkei, mālō ʻaupito.